каналдив агат. Ам кхьихь. Квез чаз мугьманвал хьанва, жи вичи тухвайла, жи борецвал. Чаз чизвай муьжуьдаз, адан муьжуьда авурла чаз вообще чизва? А? Чаз вообще чизва? Ава? Жедай чизва жи воспитанник жи школада. А? Да, запишите себе. Чаз лугьуз кӀанзава, хош гелди жи вичиз стхайриз, жи воспитанникриз, борцы вольного стиля, оба они, как его, мастера спорта международного класса. Чна абуруз сифте хош гелди ийиз. Добро пожаловать к нам. Руководитель фонда Леки. Чизвани чаз? Кхьизвани вообще интернет? Килигзавани интернет? Жи вичи стхайриз, жи воспитанникриз, чтобы усули то хи узузи. Нагьин сё гъиз чаз къуллугъ чан сагъ хьуй. И ещё хочу представить. Чаз чизва Гаджиев Джабраил, я? Мастер спорта международного класса, да? Джабраил. Чизва? Лучших достижений. Чпине. Молодец, да, чемпион мира. Неоднократный чемпион мира, неоднократный чемпион Европы команды. Я международных турниров всяких. Джабраил, я? И второй, Шамиль Мамедов. Чизва Шамиль Мамедов? Последний высший высок у него выиграть не Шамиль Мамедов. Чизвач, килигнавач? Бронзовый призёр Олимпиады, уже Рашидов, кто судья? Гаджимурад. Гаджимурад Рашидов выиграть. А видите? От коллектива нашего, от района, вирида патав, что это, чна жи лезгийри, чна пара рикӀ куьз гуз жи стхайри. Любой жи бала акъатайла жи араза, мы очень гордимся ими. Ещё Мисриханов Беглерхан ава. Жи воспитанник школы. Бронзовый призёр вот международного турнира на памяти Медведя, Беларуси, он гада зиконе. Я Аллах, им пожелаем удачи во всех ихних начинаниях. Абуруз молодцы, абуруз молодцы. Аш такие, что лезгияр авун, абур жи честь абур хтазва. Абуруз чан сагъ хьуй. Кстати, Мамедов Шамиля корни, узы и, абур корни, да? Родовые корни. Тоже ахтынские. Да. Так что, уча, чна лап надах рикӀ кана кӀанзава. Машаллагь, машаллагь. Дворники вообще болеют сильно. Как я вам, я вам ещё. Вот, са вучихьни гаф чаз, чун пара жи килигзава, чун гада балаяр, са вучихьни гаф чна гугуза жи вичи хазиз. Фонд Лекизи, ам руководителя, адапай ихтилат авуриз. Ахпа дальше жи вичи хериз, жи Али Даш, чаз чизва Али Даш? Жи общественной палатадин руководителя, чна пара чун жи килигзава, чна пара чун жи килигзава, потом чна ещё, чна пара чна ещё. Жи вичи хери чаз мастер-класс тухузва, чаз къуллугъзава тренировочный процесс и приёмар къуллугъзава, чаз чпин корона приёмар или что там, абурун исятдани гьазурнава. Абуру харла, кхьейтӀа чахъ са гьахьтин жезва интересный вопрос. Любой, ну, пара ава, гьакӀ родительзизни. По ходу гьам рухарла са вопрос гегьеншни, Кахриманов Закир стха, прошу любить и жаловать. Хайр, ассаламу алейкум. Чун исятда инал атанва, и гадаярни, и чемпионарни галаз. Квез и стхаяр аквадайвал, куьн танишдайвал абурухъ галаз, гьабур чирдайвал квез, гьабурни а хуьрерай я, гьабурни рехъ, тренировкаяр хьана абуру, жуван абур чемпионатар выиграть авуна. ГьакӀни стхаяр, гьарда адахъ галаз атана рахадайвал. Вири квез кӀандай суалар гьабурни гьабурувай хабар я. И фонди ийизвай са кӀуьд кӀвалахар я, куь патал ийизвай. Квез чирдайвал, квез ашкъи хьайивал. Сагърай. И гьалатда чна явашдаказ. Сифте чна гаф всё равно чӀехи я. Жи Исмаилов Али Башир чна гаф гуз общественный палатадин районда. Потом уже чна жара вахт чна аялриз, жи аялриз ам хтала са хатала са гьикьван ам кӀвалах барабар я. Заз ихьтин, им чӀехи дамах я, не только са Ахцегьрин халкьдин, Ахцегьрин жемятдин, гьакӀ вири жи лезги миллетдин кьил кьазвай дамахзавай кӀвалах хьанва им. Эхиримжи суварда чахъ вообще жезвачир, къе чаз аквазва са жерге чемпионар жезва чӀехи. Гьабур чӀалаз ихьтин хуьруьн школаяр ава, ихьтин школаяр ава, гьабур хьана, гьабур чемпионар хьана. Ида сифте-сифте чна чпивай хабар кьазва, чна, чна уже шарт, чаз гуьгъуьна диде-бубайрин патай, гьакӀ райондин руководстводин патай, гьакӀ ва маса инсанрин патай, виридан патай лугьуз кӀанзава жи хтанвай чемпионриз чухсагъул. Ахцегьрин чил, Ахцегьрин накь чаз гьамиша гьалал я, Ахцегьрин жемят гьамиша жу къуллугъзава, и вахтунда чун хтайтӀани, мус хтайтӀани, чун жи чӀехи дамах. Сагъ хьуй. Салам алейкум. Алейкум салам. Къенин къуз атанва чун Шамил стха, Ажи стха, Закир стха, фонд, ихьтин организовать ихьтин мероприятие, это не будет не последний раз, иншаллагь. Лазим гьамиша спортзалда эвеза, гьамиша чахъ кӀвалах ийиз, любой вопрос. Къенин къуз атанва чун спортзалда, чаз мастер-класс кӀанзава, мастер-класс кӀанзава. Какие-то приёмы, мои коронные приёмы, Шамил стхаз коронные приёмы лугьуз. Чаз жеда ихьтин вопросар, абур хьайитӀа, чунани гатӀа вопросар, чаз вусад интересный я ихьтин приёмар, вусад аватӀа, къалахъ чна къуллугъ, чна делиться жез чахъ галаз. Чна къуллугъзавай цӀийи, чна чахъ фикирарна къуллугъзавай са шейни авач. Гьа чаз жи муаллимри къуллугъзавай, чаз жи муаллимри чаз заз алами гьакӀ зин спортзалда аваз. Гьа шейэр чна къуллугъзавайди, гьакӀ зун чаз чиз зун гьута са финал метӀана жеда зун гьи жуван хцана гьи спортзалда, гьина чӀехи хьана, Фируз муаллим гьина ацукьнава гена. Ацукьна са муаллимдин зегьмет, вири муаллимрин зегьмет, вири муаллимрин зегьмет, вири, гена чаз къуллугъ, чтобы чнани гана результат. Пахать авурла, тренироваться хьайила, зегьмет къачурла жезва. ГьакӀ дидедин, бубадин чӀалаз килигна авуна, иншаллагь, кьиле фида, Аллагьди регьим авурай. Иншаллагь, къуллугъ чна чалай жи приёмар, любой поддержка, возможность, делиться жез чахъ галаз. Сифте инсан, пара, вирида чемпионар жизнида жедач, точно? Сифте инсандин це куьнуь язва дуьз инсан, лайихлу инсан, ватандин, диде-бубадин ва ам. Я, Салам алейкум, стхаяр. Сара, заветно, очень приятно, большая честь для меня. Вот так то, что молодёжь следит, наблюдает, и взрослое поколение тоже. Сара, квез. Хочу вот там постараться чуть-чуть вперёд, чтобы наш народ в плане спорта пошёл. Аллагьди гайитӀа, приложим все усилия тоже, чавай жедай куьмек ийида, чаз чизвай са куьмек. Непонятные вопросы хьайитӀа, режимир, хабарар, такие же люди простые, ничего нету. Чунни куьн хьиз гъвечӀи чӀавалай заниматься жезвайди я, Джабраил даже хуьре, квез чизва, зунни ближе, идалай даже куьруь зал тир зи зал, между нами, у него тренировался, тренер чизва. Муаллим атанва? Есть, ладно, именно квез ихьтин тренерар, сам слушаться, тренироваться, иншаллах, успех тоже будет. Вот, да. Сейчас, да, встали, построимся и начнём. Давай.